matu nassu. De' nassu. Ini. Cappu mani asu. Langsung menre. Iya. Ilalang jolo manu meppa. Ilalang meppa ki, jadi makanya buka kalau musuh. Wah, sempat mega barang apa na cobana, na pole munri. Malleppe tabungnge jadi larang no tau e. Ini oleh mallibu ya pila lo. Malleppe matu tabungnge larang. Oh, cok, ni mallibu de' kena saung api messu. Aji de' na sempat lari na mana sesa. Jadi ya dia iman utama tadi na ulle apa-apa. De'ga taunna, de'ga taunna. De'ga kasi, de'ga, tapi. De'ga tanu kan, dulu dari enam. Dari enam. Ini tamaru, Pak. Nah, kan tentara ya. Nah, kan ini apa sih? Ini apa, apa, apa yang mana, no? Nah, kan ini apa, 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 mana? Saudaramu, apa yang mana? Maka ada kanya nama sama, itu cuma Andre api. Ang tentara to, Mas, Pak. Oh, ya, itu malu. Awo, naung maka pe jerami sero maleppo-leppo. Iyo, tanapa bola itu? Goreng kepala e. Paling naseng puno ini, tapi. Adi, di paling jual pada kepala. Pada ni kapang? Lagi ya tempur mani no. Mau musik. Makkeda anu, anu de' dia tempur, ya tempur. Harus naro, naro anu lo i pulung na ilalo cara-cara mi na de' ulle. Bahasa cara-cara anu pulo mari to? Iya. De' ulle. Apa? Apa mallibu lalo? Oh. Boleh mundur api? Mallibu api lalo, de' makkeda masalah messu. Ya, boleh gua, boleh mundur. Iya, di. Sampai jumpa boleh mundur. Aga tu lalo malluwa mupa? Malluwa. Tuttu ni matu ko mundur ko pada api, boleh mundur lagi. Kurang masuk. Awo, boleh gua, awo. Iya. Boleh kata pemain. Kata kandang mana mundur. Iya. Kandang mana jalur mallaso api. Apa deng hake makkeda, kede dene bola melumpa. Boleh mundur. Boleh mundur naseng. Kandang mana? Kata mallaso sama menre. Makro. Kalau mata maka soal amakku ya, Pak. Adi, nasapa lalenna? Iya. Kenapa lu tuh ya? Aku lu, wae ni kaka. Wae ni kaka. Jadi sekedar malah wae. Tahu lagi perlu wae. Wae, wae anu, Pak. Namun de' malo, kenapa lancar ni wae, wae sellang, wae de' to. Pada simu, dinau, wae buju. Nah, seharusnya tuh biasa ke pernah bola apa ini? Pernah bola apa ini? Andre apa? Bola apa tuh? Coba satu Andre lah, bola saling tadi. Bola apa mungkin sempurna-sempurna. Iya, Pak, leceng ame kuro, cappu doyana, cappu doyana, masuk cappu. Biasa tuh tahu ya, makan terus ke bola sih. Aja deh, harus bola orang ini. Bola amu langsung sempurna, sempurna. Apa ngacang leceng, kedua ekor leceng, langsung gue ke cappu tuh, Pak. Cappu tuh. Iya, nih, kata orang ini leceng lo kure. Ah, bola misalnya mau kita orang. Iya, bener kata. Terus, terus. Seandainya macam saya bola misalnya leceng. Ada leceng anu. Bener ke daun-daun gitu. Apa aku rugi? Neneng gua baca-baca lagi sana. Ada kata orang lagi di kue. Kami anu rek itu daun-daun. Aja lari lagi mau ganti bahan bolo-bolo. Maka bentuk habis itu mundur. Kah? Yo, berarti itu lebih. Karena anu maraku. Kalau bukan maraku. Nah, nanti tahu-tahu. Iya, ya, anu. Ya, paling harus lagi fondasi kan tahun satu saja. Oke. Oh, kita suruh jamaah. Ayo beli, beli, beli lagi. Aja, anak makanya beli, nah, pura kan bilang gigi. Lebih itu, tenang aja. Karena 2 juta masalah sudah. Beli, beli, beli. Ayo, beli, beli, beli itu. Apa lagi? Iya, tapi pasti kan orang. Oh. Ya, Yuli, kopi. Dia nak kena gratis tuh. Kalau pada kita kan. Ale aja dari Nurbaik. Ya, malam hari. Aja malam mana ini? Aduh, makku. Kita nih kayak, makan aja anak semua nih, kok isi. Ya, alhamdulillah tidak ada ji korban. Ini kampung bola jadi pede. Tahu lah, Bapak. Kan mana duduk lagi? Kawan itu pun tahu. Oh, udah sekali capek.